kontañ deoc'h ur gontadenn eo bet dastumet gant Fañch an Uhel hag eo bet kontet din gant Suzanne Bajul. Ur wech e oa met ur wech ne oa ket, met ur wech e oa memes tra. Ur roue e-barzh ur c'hastell hag a vez hir e amzer. Hag ar roue o lavar. Petra e oa skrivet war al lizher-se ? Skrivet e oa da dad-kozh ar roue hag va zad-kozh e oa amezeg. Hag ar roue ket-kontant o lavar N'eo ket gwir out ur gaouiad ! Va dad-kozh ne oa ket amezeg gant ar miliner. Hag ar mesaer-deñved o lavar Deut eo ma zol da vat. Ni zo vont da gontañ deoc'h ur gontadenn deus Daniel Carré a zo a zo bet a zo bet dastumet e Ploue. Ur wech e oa, met ur wech ne oa ket, met ur wech e oa memes tra, ur paotr a oa anvet Yann Ploue hag na gave ket plijus ar mirc'hed. Met ne welan netra ! Neuze petra kinnigez ? Mont er stêr. Hag erruet e oa Yann Ploue hag ar c'horn er stêr. Emaomp o vont da lammat dreist ar stêr. Met diaes e vo debret neuze re a soubenn. Brest a gontell 'ta. Ha tout ar soubenn e oa aet kuit. Ah, ober a ra 'vat. Gouezet eo un tamm. Ro din ar gontell. Hag ar jeant e oa marv. Neuze, Yann Ploue en doa kemeret benn ar jeant. Hag aet er c'hastell ar roue. Setu ar musked. Oh, trugarez, aotrou roue. Ah, ma merc'h. Oh, pas mar plij, aotrou roue, pas, pas. Model vo dibennet ho penn. Ya, met torret e vo ma fenn ganti a-hed ma vuhez. Demat, emaomp o vont da gontañ deoc'h istor ar Gianlouis. Gwechall o gwechall a bromz an amzer all. Barzh ur c'hoad Kichen ur c'hoad, bet oa un ti, un ti bihan. Ha barzh an ti-se oa ur plac'h, ur plac'h yaouank, Maïwenn, hag ur jeant, enfin, un tad a oa 'vel ur jeant. E oa bras-bras hag e oa mut, ne gomze ket ken. Demat, dañvad, gouzout a rez pelec'h emañ banner o zad ? Jentil eo Maïwenn, met he zad a stag ac'hanon ouzh ar peul a-hed an deiz. Me zo vont da lavaret dezhi. Da baner da zad a zo a zo eus ur c'hilometr dre amañ. Hag e kavi ul lenn. Trugarez dañvad. Ha setu Maïwenn o vont trankilik kreiz ar c'hoad ha digouezhet kichen al lenn aze evel un houad. Mat oad, gouzout a rez pelec'h emañ banner va zad. Maïwenn eo jentil, met Eo allaz ma breudeur ket e tad allaz ma breudeur ha ma c'hoarezed e lavaran dezhe eo etre an div wezenn-mañ e foñs. Hag aze e oa ur pezh mell pesk. Demat pesk, gouzout a rez pelec'h emañ banner va zad. Jentil eo Maïwenn, met he zad a lazh ma breudeur ha ma c'hoarezed. Me zo vont da lavaret dezhe. Ha deus ar paner e teu ur bern komzoù, ur bern c'hoarzhadegoù, hag e teu betek beg ar jeant. War-du 'vije komzet na vije chomet e foñs al lenn. Komz a rez, Tadi. Demat, ni zo vont da gontañ deoc'h ur gontadenn bet dastumet gant Mona Bouzeg deus Rik. Ur wech e oa, ur wech ne oa ket, met ur wech e oa memes tra ur vaouez brav, anvet Mari. Neuze Mari o kemer an hent evit mont da ober ar soubenn. Erruet en ti mont a ra a-gleiz, a-zev, kemer a ra holen, karotez, hag e-kichen ar mabig, ar babig korrigan o sellet outi. Gwelet 'ma ar stered e raok al loar, gwelet. Setu dek den 'barzh ar vodenn-ni, c'hoarvat 'meus james gwelet. Me, me 'meus ket gwelet pikañ tra d'an tu all d'ar mor, met me gouzout a ran goude bep noz goude hanternoz o kanañ. Dilun, dimeurzh, dimerc'her, aiota, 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 aiota. Dilun, dimeurzh, dimerc'her, ha diriaou ha digwener, ha disadorn ha disul, setu echu ar sizhun. Pas, pas, pas un tamm koad! N'em eus gwelet netra, n'em eus graet netra, pas, pas! Bihan, bihan! Godarit Mari. Na poez ve longe, na poez ve yongon, na poez ve yongon, war ar bed, d'ar vamm, met nikun kenkoulz evit dilhad. Dilun, dimeurzh, dimerc'her, aiota, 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 aiota. Dilun, dimeurzh, dimerc'her, ha diriaou ha digwener, ha disadorn ha disul, setu echu ar sizhun.